Wah, situ lah tanah ni, nah. Dah, HP udah ko? Yo. Pas, pas pun lah. Halo. Mama, mama, mama. Halo. Kenapa wajah-wajah orang? Dah, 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 dah. Eh, sato bara bodak tu, Lek? Iyo. Agak ka bawah sikit. Alah masuak, kan? Malunyo. Takut kakak nak dapek nanti, weh. Tu, oh iyo kini yo. Ah, bantuak baru. Ado juo kakak alun dapek tu. Ale. Iyo, itu ah. THR mah yo? Iyo. Ah, dibayar. Iyo, itu ndak ado. Iyo. Dadah lu. Dadah lu, dadah, dadah. Pasti bayar jo. Dak, dak. Sepaket lah. Samo baju. Dadah, Jun. Mamping urang pancing gua ni. Aduh. Aduh, ada awak jauh. Ya. Bos jago. Ni ah. Ah, bingung, bos. Oh, pakai mobil pisang. Eh, bara mado aji kamera. Eh, rakan kamera tu. Iyo. Itu dah rakan minyak, itu dah nambah. Oh. Wajah-wajah urang Cilantik nampak tu satu. Nampak. Itu nampak rami lah. Tapi baru, eh. Eh, Pam. Eh, pulang. Hai. Aduh. Aduh. Main kumbang mana pulang? Hah? Ada tolong pulang lah. Ayo. Anak ka masuak itu. Ka masuak OS, ka masuak sekolah. Samo ko sekolah sadonyo. Iyo, ndak, inyo di siko ka sekolah bitu ah. Di rumah kamu lah sekolah? Iyo, di Arau, di Arau. CBS. Oh, CBS. Iyo. Anu dah, iyo ka pulang juo lo bisuak. Padahal lo baliak lo ka tahun patang lo. Dia pulang lai, mang di Gunung Medan tu. Tombong, cubo di sekolah ko dengar tu. Ibu, ibu. Ada ayam betai. Sama ya? Itu, eh, yang itu. Pulang, pulang. Ah, biarlah. Sama ya. Oh, saudara ayo je pulang. Apa tak? Sama ayam. Urang ujian saudara ayo, kan? Eh, bujeng koyo. Urang ka bawahnyo kateh. Ketek. Oi. Sibuk batua ko lah. Sibuk batua. Ah, gindak lolok jan. Samo ajo. Eh, pulang dulu. Pulang dulu, eh. Hola. Oto lakang tu, guys. Untuang ndak kanai lantak kami. Baru. Minta maaf. Kurang pukul 8 sumbayang. Ai, biko dia di dulu. Lamo tu dah aku. Lamo-lamo kan. Sini kemana besok iko? Iya. Kau lah, Dedek. Masuak. Masuak, Dedek. Pas. Iyo. Jan liu-liu, Bos, dio, Bos. Wah, iko ni nyinyo ajo ko yo. Lakon-lakon yo. Asyik. Limo ni nyuno. Oh, alun sumbayang jan urang, dari urang pukul 4, 8.30 sumbayang. Oh, lamo yo. Lamo lai. 8.30. Pulang biko loti tu. Mandaki ko, bonek ko, ah. Ndak. Iyo. Tapi urang buruak terakhir awak. Awas kamera den. Bana ado nampak? Di rumah aja. Di rumah aja. Nggak diajak main sih. Ajak main, ajak main. Urang babini baa ka ajak main. Biko den bawa main ko bongi bini. Ma bini? Bini lai ditingga den. Hah? Bali buah. Ajo lah, yo. Obe lo, aduh. Pontian masuak kamera, yo. Ah. Kalau cakap, eh, lain. Sopo, ai. Wan, ngetes dulu. Aja dulu tahu kamera. Urang tu tahu. Auto tu ah. Dah. Kak. Lah jauah. Oh. Ma. Ma. Sikonyo rayo tu. Iyo. Tinggal. Baa sikonyo rayo? Barang aja deh, sini lah. Ramai. Nampak tu. Hah? Banyak sudah. Cari surang. Iyo, baliak-baliak je baru. Ado je nak capai baru. Oh, lulei. Ayo, nyungguah nanti. Masuak ni. Lai. Latak oto ko lah. Huh. Itu je bajalan lah. Mababok je mano? Tabok ko. Undo lah ko. Ya. Madok baiak lah ka dia lah kamera tu. Pam, pam. Ai, ko kio coliak lai nyo. Ai, itu. Madok baiak lah ka dia nyo tu. Eh. Madok. Alah. Ui. Masuak. Eh, situ turun dulu ah. Macet urang balakang. Ni kau dah. Dia masuak lah sangajo. Lamo step putarnyo, biar. Masuak. Woi, kama, Wang? Kama? Awas, Oto, awas, Oto. Habib. Lambaikan tangan ka kamera. Yuang. Oh. Oh, awas. Awas, awas. Kameramen. Ba risiko turun pulang. Hah? Macet urang balakang ah. Gaskan lu. Batu bau tu. Hah? Samo Joni tu. Samo ni, Mas? Joni Melda? Akhirnyo Jumat. Udah hari Kamis barangkek, tapi tibo hari Sabtu pagi. Kok podang surang ajo? Iya. Kok dia budak? Alah, elok jalan. Jalan, Pak? Kan jambatan. Alah. Itu guno kurang mincaknyo tu. Oh, itu. Bukan rata lah. Ya. Jadi elok keduanya. Ha. Kan Selasa. Jambatan. Jambatan. Ah, elok. Elok. Alhamdulillah lah. Iya, Pak. Oh, kecil ke apa? Apa? Boleh lah jalan lah. Woi, woi, oto, woi. Sampai lo anu ya. Ayo, Bang, tinggal separo lai. Ya, ado podang lah, bisa ya. Udah lu, lah jadi lu. Ya, ndak nampak kan podang mampelok tu dari Karayu. Itu tu beda dengan ni. Banyak gitu. Itu ndak ado, ndak ado. Ndak hak apo tu, nyo tu. Ndak hak. Ndak hak nagori tu, gitu ah. Iyo, di urang nagori pasti putih itu. Jadi, awak urang, ndak urang nagori situ. Gitu. Awak urang nagori tu. Iyo. Dan elok sia ka makai. Iyo. Jadi, urang tu ndak Oi, anjak situ ah, oi. Awas lah. Urang sumbayang kali pulang. Iyo. Cari lah topek deh. Ayo, Bang. Nice ya. Enggak. Oh, ado urang lai. Lah, tingga ujuang ni, duonyo tadi. Ikut-ikut agak ko. Oh, ado iwak panutuik. Yo. Yakin ni yang panutuik. Nomor terakhir udah. Ado lai, weh. Banyak lah. Yo, banyak. Lah, ndak. Ko lah terakhir lah, iko. Ah, lalu terakhir.